Une photo de Saffarello Biang, en compagnie de la belle Emma Lewis, suscite présentement de nombreuses interrogations sur les réseaux sociaux. En janvier 2020, l'artiste coupé-décalé, Saffarello Biang, dévoilait un concept qu'il a intitulé Chaka Zulu. Un concept qui, selon l'artiste, a été pensé dans l'objectif d'inciter ses fans au travail acharné. Chaka Zulu était un vaillant guerrier sud-africain qui ne reculait devant rien. Alors à travers ce nouveau concept, je veux dire à la jeunesse africaine de ne pas reculer devant les difficultés, de ne jamais se décourager, de se battre dans l'honnêteté et dans l'intégrité afin de pouvoir atteindre leurs objectifs, a déclaré celui qui se fait appeler « le coup de poing de Jésus ». Quelques semaines après la sortie officielle de la chanson, le Safkinug a dévoilé également le clip. Et le moins que l'on puisse dire, c'est que le prix Mude d'Or 2019 aura séduit plus d'un avec le clip vidéo du concept Chaka Zulu. On se croirait en plein 18e siècle, dans le royaume Zulu de l'Afrique du Sud. À côté de cela, s'est ajoutée également l'impeccable qualité des images. Parmi les personnes qui ont été séduites par le dernier clip de Saffarello Biang, se trouvait la belle et ravissante actrice ivoirienne, Emma Lewis, qui n'a pas pu s'empêcher d'exprimer son émotion après avoir visionné le clip. « J'en ai vu des clips, mais celui-là m'a bluffé. Le clip est impeccable. J'adore. Bravo mon fils », a-t-elle écrit sur sa page Facebook. Un peu plus d'un an plus tard, Emma Lewis et son fils Saffarello Biang se sont rapprochés davantage, comme le témoigne une photo postée sur la page Facebook de l'artiste coupé-décalé, dans laquelle on aperçoit nos deux célébrités entrelacées, pour ne pas dire collées. Plus que l'image, c'est la publication de Saffarello juste en dessous de la photo qui suscite l'étonnement général. « Je t'aime mon amour », a écrit Saffarello Biang. Que signifie cette déclaration d'amour ? Les deux stars ivoiriennes entretiennent-ils une relation cachée ? On aimerait tout savoir.